Prohona ngashitmi kahai leiya. Khalat Lui kapisang 32, tuizā 9 eina thuilaga 11 eina tangda. Kaja Prohowui sharukva awui mibingna, Jacob awui yarda kahai shimlui katna, ana athumli siwupamli khamasaiya lamhāngli phākhui. Ana ali kuinamda kala awui vang phaningmi. Awui lumzailāk kahai ana, khalangna athip ngatha khangasak thāda angachāng anaowui tungli kakathan thāda angachāng harda athumli yonkhuida amareng eina khangkakhui thāda Proho amangna ali thanzatda. Hi Varewui tuina. Amen. Ayorin kaji hi aja hili kathara ming kapkasangnei. Camp la achuna, retreat la achuna kharenei. Hi matailāk eina zingkum 30 plus wui shim mapanrang kaji yaron ngalābingwui vangda kharin kasānei. Ayorin kaji khikhala chang, atao sona rui na ngailāk ningraida khalei hānghaora ina. Ayo, akāng maningla ayo chi. Zatli hāngakha, zatkāngpa maningla ayopa chi. Naowui ngachaili ayo, naoyo. Lui yartākha luiwui thāmeikap chi ayo, luiyo. Ram khamathā, ramyo, ayo kaji. Ayo kaji hiya, apong akhali, the best of everything. Nana khikhala hānglu, hāngda khalei chiwui aming chi, chiwui group category chiwui alungli mathāmeikap kaji chi. Chieina mayang alang sālala, zingkum teenage bing, 13, 14, 20wui azingli leida khaleibing hi, sāmathā khariklaga manaktak hailala, chung hi ahuiwui khamathā leilaga virtues chi akha mazangrang kaji, form sāmamanlaga chang. Kha aja ithumwui mayar ngalābing, Dehradun li leida khaleibing hi, hibing hiya, Varivarana apong kachivali mathang mathang rarsangwui stage li shape sāmaman, mold sāmamanlaga, mirinwui kakhalatla athum hiya phāpatā hainei. Athumwui mirin hina mi khangateilila thāda influence la lei, impact la lei chi. Athumva arui atam hiliya, ava avāmangli kachihān mang maningla, decision kakhuilila athumwui chukkhamaja hi ithum darkar sālāk kaji. Ot akha sāsila athum contribute la sāshap kajina. Chieina thāda khanuithotwui ngachaili arui atam hiliya nganuina haila maning kaji. Rarnada hi khararnaona shongla mazang kaji. Dynamic sālāk kahaiya. Thāda arui atam mathāmeikap kaji atamna chaoda. Ojā ithumwui aming akha phokmilu sei chieina, ayorin, ayowui mirin, aruila athum ringda khalei. Kala athumwui mirin hi, ayowui mirin chili kharinla rin ngasakngai chili. Chieina ayowui mirin kharing, kala ayowui mirin chili kharin, kaji chi khanini chi ngarumlaga ayorin da phoksangmi haina. Athumna ojā ithum maungranglakha, church li kateo explain sāmihaolu, ithumlila ngahānchingaira da, athumnala hāngda leida hi. Laga aja ashiwui theme chi, theme la kapangmilāklu da khi kapang sikle, chieina. Ai thāda kapanglu da ila ngalang kachāli, lastly, you are altogether beautiful. Thāda achuk maleila, na hiya thāda mathāsek haiya kajipa hiya. Ithumna Song of Songs eina khuishoklaga ithum chi katamla tamngarumhaira. Mi machungmana, fellowship chi ringphānai, apamla ringphālāka, ningla ringphālāka, ayā ngazin maungngailākla ungthui kahaina ila. Athumnala maungsāngailākna ojā kajiakha, hili church hi leihaoda maungmada masāpaimada, ung kajina kachangkhatpava da. Ara athumna unglaga, ithumwui shitkasangpa chi church wui alungli, athum machunglala, athumwui chili vāda khaleibing, kala mavāla, mavārala pamthui kahaibing, athum chi kharup sālaga, church li alung khaninglaga athumna ot kasā tharan, ithum sokhami kachungkha samphangra kajipa chi, shitsang chao ko, chang akha kateo lāngda, zimiksho 40 thang su kataida leilaga. Ana mathang mathang mibing hili, Israelnaoli Varivarana mikahaiya shiyan chikān ainbing hi remind sālui, Deuteronomy chi second law kajina kachangkhatpava. Ngateihāng kahai law khami maningmana, kha remind sā kajina. Chieina hiwui key verse pava thāda, matailāk eina hiwui word pava, remember. Phaningunglu kajipa hi, hina khamatai di. Hili matailāk eina Israelnaobingli Mosesna phaningung khangasak athumwui mirin hili. Kala Varivarana kathāda Israelnaobing hili awui shimlui sāda, awui yar sāda kapangkhui khala kajipa chi hili remind sāluishitda lei. For the Lord's portion is his people, Jacob his allotted inheritance di. Varivarawui portion chi Israelnaona jidi. Varivara hi nawui portion na kajipa chi ithumna hānghāng chila. Ya Varivarana hi iwui sharukna kajipa chi kha Varivarana tātung kahaiya, mishanli makachanga, khikha makhaning Israelnaobing chili, "You are my portion." Na hi iwui sharukna, my inheritance, iwui shimlui thāda. Ina aman saklāk eina kakhui chi, Israelnao nathum kho laga matailāk eina Jacobwui aming panlaga hili hāngda lei di. Aching chili, like an eagle that stirs up its nest and hovers over his young, that spreads his wings to catch them and carries them on its pinions. Thāda khalangna anaongarā chili, athip chili mapamngasakshonla, khalang yongpai phokhai, ngachee rangrang eina chihuilāk eina leida khalei anaowui athip chi sākhayangmilaga, anao china chihamlaga hithāda khayong chān. Avana matātungngasakla, yonglaga anao tārāda khalei aching chili avana yongla angzang chi harshokla anao chili matātungngasakla hili rāpamkhangasak thāda. Israelnaobingli ana stir up sālui jilaga, athumwui pipamda khaleiya, athumwui thāda chāngna remkahai chi eina Varivarana stir sāluishita. Jacobwui mirinli latlui latluida Varivarana nothāla zatkahai chān, Varivarana awui ngashit kahaiya shimlui akha sāda phārālaga rāmathotmiluishitching kaji chi. Laga athumli kayākha special sāda ana yangkhala jiakha, "He shielded him and cared for him. He guarded him as the apple of his eyes." Varivarawui special sālāk kahai, ngayamlāk kahai, mikyanli ngayamlāk kahai thāda. Awui amikwui apple thāda kaji special sālāk kahai. Nawui amik chili, or iwui amik chili nana nganailāk eina yangakha, amik kachikili chang nana yangakha, nawui akala thei. Iwui akala china thei. Varivarana chiyākha sakta, Jacobli yangmi jikho, Israelnaoli yangmi jikho. Israelwui khararchan chi yangakha, Jacobwui khararchan chi yangakha, Varivarana hithāda special sāda yangmi khangayi maninglākmana. Aja hili Tangkhul Church Delhili rākāda khaleiya, hili sitting eina pamda lei, atungli pamda lei, yangtālaga katongli mamachutmana. Nawui mirin chi na eina tangda maphaningungkānmana. Nawui mirin songza marakhali malaikahai kachungkha lei kaji. Kha Varivarana haokaphok eina katang vāshungda, nali mamalailākna na hili, awui mikyanli ngayamlāk kahai naongalāva naomayara akha sāda yanga, laga awui ningli na hi awui portion na jikho. Na hi awui special inheritance na jikho. Maker na ningtharlāk eina Vareshi akha sāda Varivara mangāli nganinglaga, Maker na khipākhala jina chichang. Maker na, Maker hi Varivarana leishipailāk kahaiya, awui mikli ngayamlāk kahai mi akhana kaji hi, akhalattana ninglumlāk eina mahāngrarki jai. Ina hili nganinglaga i hi Varivarawui vang special sālāk kahai. Meisei Varivara nana ili samphang chiya, nawui vang khayākakāna se, nawui katongna se, i hi nawui sharukna da. Ina hāngkasakwui sharuk akhala mazangkachila. Yet, Varivarana nali ili special sālāk eina yangmi kajipa hi kayākha ningphā do. Aja ithum manglārinwui songza hili zatmamanlaga Varivarana hithāda ithumli remind sāmiluishita. Varivarawui ning katong leikashiwui lungli, awui makapatlui kaji tuingashit chiwui alung chili, ajakum ishiwui theme, Embracing the Promises of God. Varivarana ngashit kahai promise bing chili, ithumna yangungluilaga ngavam kashing maningla, iniwui khamathāwui vangna kumpei khavai khikha maleimana. Kazangwui lungli, haptawui lungli, iniwui kaphāwui vangna sokhami ngarankhui kashap khikha maleimana. Varivarana lumashan khami, awui ngashit khami chili yangunglaga mangwui lungli, ithumna ninglumpaida, awui leikashi chi enjoy sākapai chi hiwui vang lākda. Jacob kaho hiwui mirin, ana hili hāngda khaleiwui mirin hi yangunga kachang, karamlāk eina pharākatā thāya va. Khangaponnaona a hi. Ali pharākatāli ninglākhala mazangrang. Kha naopamli leida leilakha, thāda avawui wuklungli yur khani chi mashilga pharātā. Ning mazanglāk kaji nao hina pharākatā tharan, ashāmei china maringasakmara jida kamaina, awui acheivawui phei machu chili shinglaga tā chi. David is a, I mean, the Jacob is a heel catcher. Miwui heel chili thāda shinglaga katā kaji hi, ningchāng mamān china amawui mashun chi, birthright chi ngaponlāk kaji diya. Ngapon kajina. Mirin hili khare sāra. Naoda pharātāi kathālala khare sālākra da. Mashun eina maningla, kakapik eina, avāva pharākhui avāvawui ngalemli pamlaga, nganao kākahai avāvawuina rarsangda, mik ngapeo kahaiwui chili, avā ngalemli pam jina. Inaona khipākhala jiakha, Esau-na ji futi kakapik chi. Haish, nawui akhon hi Esau khon mathāmana se, kharā nganaimeilo da. Avāvana apāng chi khuilaga kathup yang chi. Yo. Ta apāng ahāli yangakha, Esauwui hā thālei. Iwui ningli 100% sure masāmakho inao hoi. Kathāora nana Esau-na jihaoda. Ina na masamphangran na sokhami chi, nali mihaora da sokhami chi mi chida. Ava ani khanina scheme sākhui. Chithāda masamphangran mashun chi likhuiphunglaga, likhui khaleolaga, maringphāthumana, ningrākhao. Avanala khanang haowa maramna Esauna, i kato hili ngarailo, ishāvā hi khanangdalei. Ngasāmphurun i kato hili ina ngaphithahaora jihaoda. Chieina avana shākhuilaga ngacheenaida, avana agaharali kapikluishit kajina. Inaomayarawui Esauwui lākhot hili i maringngaithura. Inao Jacobnala ngalei hiwui ngalā khuira jiakha, i thikahai phāmei da agaharali complain sāda. Kachangkhat ana Jacobli chihohaoki kaji maram pava, ani khanina Varivarāwui mangālila, mikumo mangālila mamashungla, naowui mirin hi semmira, khayākā ngasakra, khare makhaning china khare kaji khuira kajiwui alungli kakapik chiwui vang, chiwui consequences pa china ningli guilty conscience leilaga, khangachee chi leilaga, yamkachat hi chiwui vang yammei da mahāng kajila, mahāngpaila. Vangna ashi acheiwui ram chili vālaga, awui ari kashok chili vākhui ngasakra da chihokahaina. Jacobna hiwui shongzali zatda leilaga, khamsuiya khamang ngayana hāng. Iwui shongza ina Padan Aramli khavā chitharan, khamsuiya khamang singlaga vāi ji. Kha shongfa chi thangkhali cover masārarmada ana ngayā khare khangasām chitharan, Varivarāna chang, hikathā khali kasā makaphā makhayā, masomi kapaiya mi hili matakhaknai. Varivarāwui choice na, Varivarāwui kapangkakhuina. Varivarāna kapangkhuilaga, ali rāmathotlaga khi hāngkhala jiakha, hei, ina nali ngayurmida lei. I hi Abrahamwui Varivarā kho, Isaacwui Varivarā kho, Abrahamli ngashitkahai Jishuda, ina ana kahāngva, "I am with you and will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you," jida. Laga Varivarāna ali hili hāngda khalei pava, nali khikhikha runo, ina somira da ngashitkahai, ina kaphā sāmira chi mapeiranglakha eina tangda, nawui acham aram china iwui purpose li defeat masāngasakmara. Nawui ningphanin tuimatui china iwui purpose li defeat masāngasakmara. Nana sokhami mi kasā tharan tekhamatei chi nawui maningmana, Varivarā iwuina. Iwui lumashan khami hi nawui mirinli ina fulfill sālākra. Hili pamda khalei ithumwui shongza hili aja Vareshinao akha sāda chang, ithum chiwui promise chi samphangser kajida. Varivarāna nali yangsanglaga, nali somiki kaji na khalatta mayālākla? Nawui mirin hi nana yangsanglaga Jacob thāda makapiklala, a thāda malisālala, nawui mirin hila Varivarali hatlui, hatlui jise, chipatlui, chipatlui jise. Nawui mirinlila, nawui mirin hi semkakāli Varivara mazangngasakla, nawui skillful sālāk kahaiya, nawui tuimatui, nawui ningpanin, nawui ningchāk chieina, nawui mirin hi semkāra da zatda khalei hi, nala nawui ningli phaptāisei. Laga Vareshina hiwui apong hili zatmamānlaga, hi khayonna da theilala, nana khayon sāzatda khaleili, Varivarana give up masālākmana kaji ringphāna kajina. Chieina khayon sāsa kaji maningmana kha, nali hokakhui Varivara, nali somira da ngashit kahai Varivara china, awui ngashit kahai ungshung khavai hili, na khalattana ali hapkhanora chilala, nana Varivarali mayuimana china. Chieina nawui mirinli kaphā rāshokda khalei hi, thiwui tekhamatei hi, nana masamphangranmana. Hiya Varivarali miki kajite. Chieina Varivarana hili ngashit kahai hili, Jacobnala ngahānkā kajina, ya Varivara, nana ili ngayurmilaga shongza hi peingasakni kaja, shongfa hili ina hanungluishitlaga, ngavai khavai kashan kachon ngavālaga, zākhavai kasak kazā chi samphangsāni kaja, he Varivara, nana somikahai katongawui sharuk tharā, Sinaiwui kaphungli ain mamiranglakha, Varivarana sharuk tharā milu da mahāngranglakha, Jacobwui ningli Varivara sokhamiya chili, ina, ana sokhami mirin hina khi mirankhala kaji phaningkhui ngasaklaga, iwui sokhami katongawui sharuk tharā chi Varivara nali ina mira da kānvā thuihaoda. Da vāshung kachang chili. Laga vāshunglaga chili zingkum maku awowuili ana ot vāsāda. Kha khi sākhala jiakha yao hom kaji. Laga zingkum maku vākasāwui lungli ala shimkhurla haophokngai. Kala awui shimkhur chila masāsanglaga mayāsang khangasak chi hotnālaga chang kachot matheilākla. Ngalānao khaniwui vang zingkum 14, awowui vang zingkum 6, zingkum maku ana ot kasā hi, thāda kachungkha mathuisanghai jite. Varivarana kachungkha mayāsang ngasakhai jite. Laga chili pammamanlaga, ngashit kahai ram, promised land ava malaihaila. Chili hanungluira chila maphaning kaji thāda pamvāshunghaoda. Varivara ngashit kahai akhalattana, kalāngwui athip chili stir kasā thāda stir rāsāluishit kaji. Rāsākhayanglaga, ali ngatha khangasak thāda, Varivarana ali zingkum makuwui thili, Jacob, hanunglu, hanunghaolu. Varivarana hanunglu kaji atamli, awui mirinla haklāk kahai crisis leihaira sā. Ana awowa hili mahānglākla, Varivarawui akhon chi shākahaiwui thili, apreiva ngarā hi thānkhui phunglaga zatluda. Zatkahai tharan, awowa hina ngahomrāla zimiksho shini thangwui lungli rāngaphankhui. Kha awowa hina ali pāng makāranglakha, maparranglakha, kazingraona previous night chi awowali hānghaoda. Laban, na chang, Jacobli tuiyākla mahāngpaimana chang. Khamathāranu, chakashiranu mahāngpailākmara kho. Na pāng makāpaimara kho. Nana teichiakha nali ina sāra da Varivarana rāhāngmachithaida. Khi tuikha mahānglei ngathumda. Khamathā tui eina, sei, ungphasei kaji shong eina. Khisāda hithāda ili mahānglākla, khali thāda inaola phungkhui, irula phungkhuila khisā zatkhuikahai lei. Shakei hiwui shim eina mathuikasang maningmala rākahāng tharan chang. Munlāk eina awui tui hi nganākha, ana zingkum maku chi Leahli, kala Rachel hili khuiphungra kajiwui ningli kachotna makhalei thai. Rachelli samphanghailaga mirin hili kaphaning katonga ungshungda ringphāpaihaora kaji thai. Yao chi mayāsanglaga, awui kashāng chi mataisangkha, iwui kharingwui purpose, i ambitious sālāk kahai mayarnaonei, iwui makhaning chila apong leikha thāda, iwui thāda ngaponkhuingai mayarnaonei da ana ot sākharā hi, ringphālāk machi malamo. Ana awowali khi hāngkhala jiakha, "The heat consumed me in the daytime, and the cold at night, and sleep fled from my eyes. It was like this for the 20 years I was in your household." Ngayāwui, ngasunwui kashā, kashāwui kachot chi, ngayāwui kasikwui kachot chi, ngayā pilaga kapina iwui eina yamthuikahai kachot chi, thangkawui khararchan maningde awo, haptawui khararchan maningde awo, Kachāngwui khararchan maningmade. Zingkum maku ina apam hili pamlaga, pikakhui, pamkakhui, mathāda maleila, mathuikasang hili, Awo nali kachungkha Varivarana somida chang, laga hiwui alung hili ana kahāngpava, nana hiwui alung hili ili tharāshida chipatda chang Awo. Tharāshida minamei. Nana iwui wages chi hina kaji chi ngatei ngateishida tharāshida. Mi khanama hina kayākhashi minamshapto? Khali hina lilaga kayākhashi yamshapto? Ana asāpcheiwui mashun maleilākla likakhui, avāvawui sokhami, mikumowui ning eina Varivarana sokhami chi ngarankhui sākakhui hili, ali chili chungmeida tharāshida Awovana minamhaoda. Awui mirinla ringphāna machina. Ithumwui mirinli Varivarana sokhamipa chi maningla, nana thuilaga nawui phasā kaphā, achak khamathā, influential kasā, pheisā kasing, otpam khamathā hina nawui mirin semkāra kaji tākam eina semkā mamānlaga, Varivaralila mazangngasak, Varivarawui shiyan chikānla malei, ali khayākashila malei, miwui khamor eina, miwui ning eina hāngkhuipai hairakha, ngaponkhuipai hairakha, thāda ngaponra kaji hi Varivarawui tuina kahāngva, hili piphup kahai maleimana. Hili chingri kahai maleimana. Hili mataikasangwui ringkaphā maleimana. Zingkum maku. Mikumo shong eina hāngkha, karamlāk kahai mi awui vangva, waste sākahai kathāna. Kha Varivarava Jacobwui mirinli purpose akha leilāka. Chiwui purpose chi Varivarana ungshungkhavai vang, vānao thip chi rāsākhakhayang thāda, ana pamda khaleili pamphup machingasakla, crisis chi rāshokngasakta. Rot khamarat chi rāshoklaga, chili kapamwui maringkaphā, ringkashi, kakhā chi rāpamlaga, ramli hanungra kaji hi akhalattawui choice maningmana kachangkhatpao. Varivarana kasat khamida. Laga Varivarawui lumashan khamiwui lungli, awowui Labanwui apāng chi Varivarana khāmihao. Jacobli khipānakha Varivarawui plan chi maungshungranglaga masāshimānngasak kachila Varivarawui leikashi lungli. Ana hankhaung tharan, ya, zingkum makui lungli ina hi rākānlaga khamsuimang singa chang, aja naola sāda khani, iwui yaola hiyākha, preivula, raola hiyākha da hanunglaga ningli chingri machirangda. Varivarana ali holaga unglu, ina ngashit kahai chi nali kaphā shokngasakra kajipa chi sāmamānlaga zatlaga, cho thākha Varivarawui kaphaning lungli kaphā sāhaora da ana khaung chitharan, kaphā chi sāpaikhavai shongfa chi mashālāk eina masokhami thai. Acheivali, Esauli pao chi chiphunhaowa, na kato ungrāda lei kho. Esauna sipai sāmati thānkhui phunglaga shongfali rārāda khalei chi Jacobli pao chi rāhāng. Nashāmei rārāda lei. Raimi sāmati phunglaga rārāda lei tharan, Jacobwui ningli maringphāthumada, ningchothaoda. Ili ngarokkhuikhavai vang ishāmeina sipai train sākahaiya sāmati thānda lei jiakha, thākha ava rai sāphupki kajina. Ili shaothatki kajina kajiwui lungli, awui ningli khangachee hāngphai malei. Varivarali ana seihā sā, Varivara, nana ngashit kahai maningmala? Nana unglu kajiwui vang eina i ungki kaji maningmala? Iwui ning hi ngacheena phalunghaowa. Ishāwoli, ishāvāli khangashit kasā, he Varivara, apam hili nana ina rākakān tharan, nali ina somipailākra da hāngngaila kho, ili kha lumashanmilu. Jacobwui mirinli ningsanglāk eina wuklung eina kachangkhat emotion zanglaga Varivarali seihā kasā chi hina kharena. Awui sākashapwui lungli zatrum kajina. Otla thāda ungtā mamān kaji thai, khamataila matai mamān kaji thai, kha ajava ana kaphā sāhaora, acheili unglaga ning ungteihaora. Awui yao chi ana kapangshoka, hameng chi kapangshoka. Laga awui rao chi kapangshoka. Group akhali mangāli zatngasak. Group khangateina khanukli zatlaga, khikha sāda ishāmeina attack sāsākha, ala mikumo strategy va zang. Seihāla sā, kha strategy la zangda lei. Laga attack sāsākha khangateibing hi yamkhavai vangda, awui apreiva naongarāva ali ngayurngasak. Khangateisina mangāli zatkhangasak hi ningli tuk, tuk, tuk khangachee hāngphai malei. Ngayā kharā tharan, preiva naongarā chili kong chi makānngasaklaga, chapokki kong chili kānkāngasak hailaga, ana pamthuihao. pamtuihailaga chonthang ana shongkharā, Varivarali samkaphang apam Bethel chili Varivarali seihā kasā kajida. Seihā sāda leilakha matakhak eina kazingrao akha rālaga ali rāngapam sānlaga chili ani khangatuk hi ngayā ngatuk thai kajina. Kazing thangki kajina kazingraona, cho, chihaolu, kazing thangki jihaira chitharan Jacobna machiholākmana. Kazingraona awui hip hili chang simetlaga, awui arukwui leida khalei chang simetlāk shokmihaina. Khangashei hāngkhavai. Thāda machiho thāda. Machihomara, na ini masomiranglakha eina tang i machiholākmara, ili somilu kajipa chi. Awui mirinli Varivarana mathotmilaga, kaphā sākhavai hanungda, ya, maicho, i onhaira kaji eina tangda hānglu jilala hānghaoga, chimang maningla iwui sukkei hinala, ina khayākashi khayonwui azak sāda shila chikatga, na acheina kajipa chi acknowledge sāga ina, yao ina na mihailaga. Aruila awui ningli threat kasā khangacheepa china, phei makharamda Varivara, i thāda thili thisanghaora. Ina yangunglaga iwui shongfa hiya ringphālāk machimana. Nana ili yangkhei kahai thai. Nawui akhon shālaga kahāng khanganao shongfali zatta jiakha, kashāda hikathā hapkakano rāfa kaji, kashāda ngacheefa kaji, kashāda ngachee ngasakfa kaji. Khikhala matheimana kathāla nana masomiki i machihomara, nali ngavamlaga thisangra kaji tākhamei. Kazingrao china Jacobli ngahānda, nawui aming khi hokhala? Awui aming mashungda mahāngrang ko ava. Mahāngtheimana khiwui vang eina. Mikhanama mina. Khangaponna mina. Kha aja chang, nawui aming khi ho? Jiakha, Jacob hoi da hāngshokrasa. Achonthang avāliya, Esau hoi jilaga chang, ishāvā ina hāngphāphā kahainala mahānglu. Esau hoi da thāda zatthuihai. Aja Varivarana somiuki kaji pung hili, Varivara sokhamipa chi ngatuklaga, ali theiser kaji Varivara china, na khipālāk to, na khipā, nawui ming khi to china, Jacob hoi. Aja eina thuilaga nali Jacob mahormara. Nali Israel hora. Israel kaji aming chi, chieina rāngacheiphok kaji chi. Varivarali kasem akhava chili nganurlaga, ana overcome kasā mi. Varivarana sokhami. Chieina Varivarawui sokhami ngashit kahai Jacobwui, Israelwui sang eina rāshok ngasak kaji. Varivarana chithāda ngayā chili ngatuklaga, aphei ngasonglaga permanently khangashei kala awuili scar chi phunglaga zatmamān sālala, Varivara china a hi awui portion sāda khuimilaga, Varivarawui sokhamiwui lungli, ara asāchei chili ungsamphanglaga, asācheinala ali khi hāngla jiakha, iktosei khikhala sei, yaobing hi sālu jikhala, hamengbing hi sālu jikhala jina, ya, chi hi nali ina gift khami, na man, ya shap yao, shap leidalei, darkar masāmana hiya, na khuilu, na khuilu jida, ya, ache, ina chang, nana ili mayāmihaira, khuisangmihaira, ili pheomihaira kaji chi kachangkhat nawui ningli leiakha, hi kakhuimi phalunglusei da kapo chitharan, Ishona, ei, chutphai chu nana chithāda phaningda leiakha, khuihaoga da khuihaoda, sei, i katosei, ungsei ithum, ngayur ungsei sā. Jacobna, ya, iwui nao kateo zangda lei, hamengla, yaola katetenao hi, nawui shongza chili surni chiakha shongfali thisārhaora. Amei cho, na ungsālu, i taplāk eina surungrāsāga chang. Jacobna Seir ungkānda khalei hi makānla shongfa khangatei ya vāpai jila. Kha ala, Varivarana ali malailaga zatlaga, chikathā Varivara mazangla kharing mirin sāsālala, Varivarawui tuingashit awui sokhami chili ana kahaolaga ara khaung chitharanva, ana shongfa khangatei mazatla, ungkān phalungki kajina. Phasāwui shong eina, awui territory eina yangkha ngateida zatpai kha, spiritually awui sokhamiwui apong chiya chimang eina thāda, awui restitution chi. Chiwui vang eina, Saulli ungchamkhui kahaiwui thili, ashi unglaga Shechemwui tampak hili ungpamhaoda naongarābing sangla. Chili ungpamlaga, Varivarali ana ngashit, khangashit kasā apam, hiwui apam hili Varivara ina nali khorumra kho, Hili nawui shim, altar la sākā, shim sākāra kho kaji apam chili mavāla, Bethel li makāla, Varivarāwui house li makāla, Shechem chili pamthuihaina. Laga chili Hamorwui naongarāwui eina lupā shākha eina apam akha lokhuilaga ashi naongarābing chili pam mamānlaga zingkum 15 chili pamthuihai. Varivarāli khorumki kaji chi maphaningungluishit sāda, Varivarāna ngashit kahai chi maphaningungluishit sāda, ngalei katum apam hili unglaga, ramnaobing chila thāda friendly sālāk eina kapam chili ringphā, kha Leahwui naongalāva akha, Dinah hi, thang zimiksho akha, ana ravai kazak sakhailaga, kathara hiwui apam hili, aramwui ashiwui shimkhur shangnao chili kānshoklaga khipākha mangayurla, amang yaothuihaowa shimo. Chieina Shechem kaho mayarnao Hamorwui naomayara hina shanaova hili yanglaga, ningchāngna haoda, kahaona haoda, ali vāshimenkhui jida. Shimenlaga, shimli shimen unglaga, naongalāva hili tukmihaowa shimo. Laga avāvali, sei ishāvā, i khangatei khikha makahaomana. Shanaova hi ipreiva sāda khuiga. Avāli ahāngmilu, ashi shimkhurli ahāngmilu jihaoda, avāvana ashiwui khararnaobing thānkhuilaga, Jacobwuili rālaga, ya, hithāwui otshot chi sei, imak sei, ram hili khumi thāda mapamlu sei. Nashina ningkachāng apam chila kachikhala milāka sei. Laga ithum hi, ishinaona nashi naongalāva khui, nashi naomayara ishi naongalāvala khuiranu sei. Ithumla lākhot chila ngarumlaga, ithum hi kachachāshi thāda pamrumsa so, da rāpoi jida. Hai, ti inaongarālila hophuka da naomayara longla zangserlaga, naomayarabing hina suggestion akha sāi chi. Ithumva Jihudinaona, shitsangreklāk eina, awui rimkaso kayurna. Chiwuivang eina Israelli khuira jiakha nashi mayarnao katonga awui rimshokserlu. Chithākha Israelli mira. Nathumna awui marimshokmara jiakha mamimara jihaoda, khuingaina haoda, avāva long anao ching sam, ai, ta piramli machuk sāra khala ithum. Chinaongarā, maknao chinao sāhaoki da. Cho, awui rimshoksa. Nashi shimkhur mang maning kho. Ram chili awungana jida ashi. Kha nashiwui raobingla mayarnao kaji katonga chi awui rimshokki jina. Mayaira da, mayaira da. Chieina mayarnao katonga hi awui katat sārai. Chiwui katat kahaiwui thili, aruihonwui thāda hospital li vākha katat maningla, lungguili silla katitki jina. Chiwui khangasei khangator chiya, thāda kharur kajila, chatchotlāk eina kharai honlaga zimiksho kakathum kashung thang, Reuben awui nao kharar eina Levi hina raikhai khuilaga, ngahuida khalei mayarnao katonga chili thāda raikhai eina shāthatva serhaoda, Davidna mathikli kaphelaga, ya, inao, khi kasā khala nani khani, hiwui kashong hi sāda hili, ili khuiungmi jikhala kajipa chi, avāva hi wukkhananglāk haoda, anao khani hili chang masomingai thumati. Avāvana khi hāngkhala jiakha, ya, aja Canaanite eina Perizzite bingna ngarumlaga, ishi shimkhur hili hotlā thāda sāshimitkida kasak khi lei do, khi cham aram khala kajipa chi. Kha Varivarāwui leikashi hi, hili naomayarabing hi kachangkhat awui rimkashok thāda acham phālaga Varivarāli shitsanglaga kachihānda kharing mibing maningmana. Kha athumwui chukmachuda khalei akha hi dharma khaleiya Varivarā chiwui dharma chi, religion chi shichinlaga, hāngsang khaninglaga, athumli shaothat khavai trick kasāna da vai. Varivarāna kayākha ningyāng maungra do. Kha hi khiwui vang rāshokkhala da Bible li kapā tharāna, ya, khāngtheilāk kahai Varivarā, herkahai makhalei Varivarā, nana tātunglui, tātunglui, kongluilui, hatlui, hatlui jila, nali mangacheila leishiching kaji Varivarā, nali yunchatlaga nawui mirinli, Varengam, ina kaphā kaji mapairanglakha eina sālākra kho. Masotmi, nali ina somilāklaga somipailākra kho. Hey, leishila, nali ina somipailākra kho da ana ngashit kahai chi, awui ning katong Varivarāwui character pa chi, ana phongshokla hili khi rāsā do da, vānao thip rākasam thāda, Shechem hili nashi khi sāda zingkum hiyākha pamshi do, hili pamranla, Bethelli kālaga ili makhorummarala kajina, Bethelli kāulu da kāngasak. China Jacobna apreivali naongarā katongli thaklu. Nathumwui meomu, Rachelli nashāvāwui eina nana likhui meomu chila khuirālu. Khangatei foreign meomu chila khuirāsālu. Laga aja Varivarāwui mangāli ithum ning ngateilaga hāngphatlaga pheotāser, Varivarā maningla khangatei meomu maleingasakse Varivarā. Varivarāna ishi shimkhurli somira da hokhuilaga, somipaiki kajiwui apong hili, inina hokthangda khalei meomu khalāta phalungra kajipa chi Jacobna shimkhurli thuihānghao. Aja ini khanili Varivarāna patient leida khalei khiwuivang do kajikha, nawui vang mang maningmakho, Varivarāwui mingwui vang kho. Nawui mirinli Jishuna huimihailaga, Tangkhul Church Delhi hili rāching, choir lila zang, contribution lila zang, council la zang, board li zangchinglaga, aruila nawui mirinli, nawui meomu thāda machihotāralāk kaji, khalā chang makhalā kharara, otla, mila, ningla, khi do leida khalei chi, Varivarāna nali pailāngna somingai. Na ningkhānlu, hānglui, hāngluila phap matā, na kashok shok sākhuilu da Varivarāna ini khanili maherhaila, ajala vānao thiprā kakasam thāda, nawui mirinli crisis hi leingasaklaga, nawui mirinli problem hi leingasaklaga, nawui problem la, nashāvāwui problem la, nashāvawui problem la, nachinangarāwui problem la, kapaiung kapaivālaga, na khalattana khāngkhui kaji nawuili pheisā mangarinmana. Nawui hāngkathei tui chi wisdom vānlāk haowa. Nawui sākashap chi vānhaoda, ning suitālāk eina takathāoki chila mirin hi, hithā pailākrala, ishili Varivarānala malaikahaila da, ana stir rākasā atam hili, Varivarāna aruila hāngda khalei pao, nawui meomu chi khuirālu. Meomu chi khuirālu. Nawui thuklāk kahai ningli, nana hokthanglaga pamchingda khalei, wui pāng eina ngapamlaga, ili pāngyā pāngkhang shokla khorumda khalei, ina thei. Nawui meomu khikhala, chihotālu. Ina paida somiki kaji hi, ajala Varivarāna hoda khalei ti. Hili leida khalei ithum kachung hi, ithumwui sokhami, Varivarāli ningkashi mikhavai kachungkha leida leira. Nawui testimony li Varivarāna ngākmikahai, kanmikahai, leilākda leira. Arui Shechemwui mibing hili matailāk eina Canaanite eina Perizzite bingli Varivarāna rāmatui, hili rāngākmiluida ti. Hili Varivarāna hāng, Varivarāwui tuina hāngda khalei paova, mibing hiwui ning hili Varivarāna khangachee, khangacham chi rāsangmilaga, Jacob chili masāzingasakmi. Varivarāna ngākkhamina sai. Apong akhala na thirānhaira. Na konglui rānhaira. Kha Varivarāna nali ngākmishonlaga, aruila somingaida khalei atam chili, aja hikathā zimiksoli, na seihā sālaga church marādo, Varivarāwui tui nganāra da marākhala. Nana seihā sālaga Varivarāwui tui nganāra da rākha, aja Varivarāna nali khamathā chānpao mida leida. Inao nali ina mikyan zangkahai kho. Na hi iwui mikwui apple kathā kho. Nali iwui sharuk sāda ina kapangkhui kahai kho. Nawui suikasu ina saklāk eina makhuimana. Nawui lairik makathem iwui vang maishimeikap kaji maningmana. Nana makashāng, nana khanang ranmeikap kaji maningmana. I hi nawui portion na. Na hi iwui portion na. Aja nali ina church alungli, aja ngashun hāngluiki inao, nali ina somingailāka. Kala ina nali somira kaji, iya tuingashit sākahaina. Ungshunglākra. Chiwui vang eina hiwui sokhami samphangkhavai, nawui meomu chi nali chihotālu. Ithum avu ithumwui ningli chi chungchulaga, kachāng hili vālaga, Varivarāwui mangāli, ashi sināla, ringla katong khuirālaga Shechem chili chuilaga, chifa haiphunglaga, Bethel chili kālaga, Varivarāli altar kāsemlaga, chili kākhorumlu jida. Kha hikathā Varivarāwui shimkhur, hikathā miphu matakhak kahai, khisāda Jacob hili Varivarāna somikhavai kapangkhala chang. Jacob chiwui shimkhur naongarā hina sokhamiwui model sāra jiakha, ithumwui vang example sāra jiakha, maungtā thatham, maungtā thatham. Hinan kazat rālaga, arui hiwui shongfa hili chang, Sarahwui rao shanaopa, nurse pa Deborah chi rāthihao. Chieina Rachel chila nao pharālaga Benjamin khanaopa chili rāthihao. Rachelna thinanaili, nava chang, iwui kakhanangwui nao kho da phoksang. Kha Jacobna, hai, chithāda mahānglu. Iwui yāwui khamashung khangarongwui naona da phoksangra da. Benjamin ni. Ben-oni, Oni da phokhaina. Kha hai Benjamin phokra da Benjamin ngacheihaina khangachei pava. Kha hili pharālaga Rachella thikahaiwui thili chang, khananglāk kahai pava, ashee naomayara kharara, Reuben hina avāvawui concubine li chang ngayur pilui. Hiwui mathangli, hipāshiwui shimkhurli rārāda khalei thotchan hili, Judahna arihavali prostitute na da phaninglaga ngayur pilui. Ashiwui shimkhurwui chinaonao relationship li, athum tharā hina Josephli yangshilaga yorchākahai khararchan zangluiki shila. Mikumowui mavākasung makakasung, tākatung katek kakaiwui lungli, Varivarāwui leikashi pāng china thāda furormilaga, athumli ngākmi mamānlaga, khāngkhuilui, mathotmilui, khāngkhuilui, mathotmilui jilaga, Varivarāna ngashit kahai sokhami chi okathui peida rākashungli shimkhur hili shichinna wo. Na khipālākla sei, mathānmi khipākhala sei, piyari khipākhala sei. Aniwui mirin hili yangni cha, ashenaowui mirinli yanglaga, aja Varivarāna sokhamiya shimkhur chi hina kaji chānjam kasāli matik chāla. Hina wo Varivarāwui tekhamatei chi. Hina wo ithumna malāngsokapai chi. Hina wo ithumna Varivarāli khorumki kaji hi. Aja hili pamda khalei ithum ngachaili, Varivarāna nali yangrālaga, khamathā kateonao mina machut kapai leida leiakha, mina shānkhui kapai, shuikhui kapai kateokha leida kha, malāngsolākalu. Varivarāwui lumashan khamina. Varivarāwui leishi khamina. Hina ngasoda ithum Varivarāli khorumki kajina. Laga inina khorumlaga Varivarāli kateokha Bethelli kālaga khokharum china mashapmana. Thangkachidawui mirinli, ini kapeo, wuklung hi kapeolaga, makaphei chi khalāta mamānlaga zatki kajina. Varivarāna nali ili somilaga, kateibingwui vang sokhami sākhavai vang, church chi lingkākhami kho. Hi nawui shimkhurwui thāda ninglumkhavai vang, iwui shimkhurwui ninglumkhavai vang maningmana. Ini ngachak yang eina mapamla thāda laa sārumkhavai vang, katom ngarumkhavai vang maningmana. Kha ithum hi Varivarāwui mangāli sokhami yur akha sāda, sokhami community akha sāda zatkhavai vang da. Chivangna aja hili rāzangkahai ithumbing, ithumwui ningli phaningsa, ya, Varivarāna hāngda, i hi awui portion na je. Ana ili leishilāk yangngailāk eina, atam kachida nganailāk eina, iwui eyeball hili yanglaga, na hiya iwui mikli apple na da hāngda leida. Varivarāna iwui mangkhamu, iwui ningkasu lungli, aja ana somikahai akhama malaihao, aja ana raikhami hi, pinghaira, panghaira eina Varivarāna raimi eina maphaningla, phasāwui ningchāngli yongthuiluihao, kateokha lei kajina langso tui matuithuihao, kha Varivarāna stir rāsāmiluishitlaga phaningungkhui ngasakta, sokhami apongli thanrāmilui, thanrāmilui, chithālala iwui wuklungli kapeolaga aruila sāmathākhavai kachungkha lei. I sokhami naona, sokhami achung apongli zatda lei kaji chi ithum phaningkhuilaga chang, atam kachida wuklung kathar eina, ning kathar eina, ithum Varivarāli sheba sāra da. Psalm 24, lastly, 24 wui 3 eina 6 li pāda kachang, khipāmameina hi, Song of Ascent, khipāmameina kaphung chili kānganingra sokhami sāma, ning kathara. Laga ching chili pāda kha, hi Jacobwui Varivarāna mo somi da pa hi. Jacobwui Varivarāna. Leikashiyabing, Varivarāna somikahai naongarābing, awui sokhami chi fulfill sālaga peiphalungki kaji ithum, Varivarāna somikahaiya mi thāda ithum okthuisa, otram ngathasa kaji hi ina tui ngasun nathumli kasat sanghaina, Varivarāna somiser.